Ti ko na matkadi niya Apo Mayor Crescente Garcia akit saan da nga iparit fully iti panag handang iparit nga entuto or as in nga fully detoy panagpukan iti kayo ngem ti kunada dapat ipakadamet aglalalo ket private property deta nagpukanan nyo ti kayo. Detoy mga idol iti iba sa tayman nga report tayo mamata iti detoy agundaway in line with the report of Idol Dennis Gabriel Alipio. Kunana itoy detoy na aramid tayo report akita kinumpirmaran ni Mayor Crescente Garcia kaniya punong barangay Charmaine Angeline Garcia iti poblasyon na Burgos nga dadagiti nagpukan tiya agaropa 50 kayo tiya uwas kan uratan iti may sa pribado alote iti nasa uwa lugar. Basar ti panagkanuman ti IFM News kadagiti agama Garcia ket manarimanen ti investigasyon na daytoy akaso kan kadwada ti Senro Banggi ken dagiti forest rangers ti panag-investigar da iti daytoy. Namuan anayin inot anapukan dagitoy babaen ti san unay anaringgor at chainsaw ken maipagarop nga usarenda ti panaguring dagitoy ken posible nga aramaten dati furniture. May naig iti daytoy ket ginutigot ti mayor dagiti umili ang mga lang muna ti permit sakbay nga agpukan ti kayo. So adtoy man iti paset iti panagsarita ni Mayor Crescente Garcia. So nagi-forward ta dagiti nagpukanan nga panagdamok dito nga kayo kasi uratan ako nada nga mabasit na ti diameter na siguro mga nakurkurang 12 inches si diameter na o more or less ata kasi ay so di kinasalitak niya ako kapitan nga Charmaine nga no balin aksyonan da ket ti kunana ang dadamot ket di suspect so pasuratan di barangay or ni PNP tapno imbestigaran no yun no talagang isuga amutamat hindi intero nga Burgos na talagang naigat tayo nga mangipagpatongpal ta dito panagpukan iti kayo talo la kadigiti very rare nga kay kayo tano mabalinakat handa nga pukawon dito hamimot nga ipo ay pare totally iti panaguring kaisot may sa purpose da nga adamot ko madete kayo nga hindi lang sangana at maala hanga totally nga ipuunda galong na dito Madrid kakaugat ng may kakay sangana di jay kat umatadupay alis tumat damakkel kat mabalindan tuman ng oringanan hindi kasang sangana dito kang narayo nga ibagbakad akwada nga alagat adad sabal lata di kiti hanga makaawat kan adalan samot nga ta makasapol ka di kiti pang tarimaan na tibalay na nga napimbina sa puno ipakadada ma-identify di klase di kayo ken no dagana di pagpukaran da. Ayan. At in report so dito mga idol iti panagsarita ni Mayor Crescente Garcia iti Burgos, Ilocos Norte. Kasapulan nga ipakadam no anyaman iti pukanem ultimo agpukan ka iti para me bless you uray mampay kukwayo deta kayo akata ipakadam lata hang mga deta aga pukpukan kayo at daytoy mabalin nga iso iti babasit man nga bambanag daytoy mga idol daytoy panag pakada or panangala iti permit sakbay agpukan akata no kasbilang man makita iti dagiti otoridad nga agpugpukan kati kayo akit dakdakkel iti multa mga idol iti kastangar aramiden. Yes, narigat iti panagbiag amo tayo at nagaputay mo tirigat idi akit napadpadasan dagiti parents ko iti nagururing iti payas ngem te ko na kon makalala mo ti permit idi mga idol dapat ipakada mo muna at after the gastak at after that mabaling ka nga agmula mutla ang iti sukat na kayo nakati insuro ni Mestrayo idi kwa gano at atigas nga illegal lagi or agpukan kayo iti kayo anakati dapat nga obraan tayo saan ka di apa nagmula metlaeng iti kayo
ado iti ubraen tayon nga tree planting, pa dagiti ubraen tayo, tree planting, outreach program nga syempre adati tree planting na adamot dagiti manang gundaway nga mimot at tao